Ipi a pat na, ipi a chai dem. Ka loipau, kiti tan tin. Tongle, Pu Tonglim Khongsai. Ama hi. CSO gam le nam keu hilou a, ka loinu loipa hi. Ama toh ka kivop nau hi. Keiho kingailut hi achom le in. Insung sang sang a insung mi a ka la khat ahi. Kinchat lou ba tabang a eimo lim sang ahi. Kidang kasa. Ka potna ahi. Hijongle tunin Pathen in nikho pha eipeh uvin, alungdam sa lep dinga hung kalsong a, haosa upa ho, hou lamkai ho, tin le CSO, nam lamkai ho, khosung mi, houbung mi, keng le kang a ngai mi jouse, hung kalsong ho jouse chunga ka kipah in, ka loinu hina in jong, kei hina in jong, chuteng le gamsunga, i gamsung uva vaihom hina in jong, ka ngailutna salam kahin bol ahi e. Aman eingailutna hi achom beh in alhing hi, aman jong ahin seitan, aloinun jong. School khat na kana kaikhom lhonin, chuteng le ama loipa ahi hi ken jong kahetna naicha khat hin laijin, aman jong, Madam, naloinu alhing loipa kahi, kei jong kangailutna chom beh kit. Kitahsanna chu mi, ama hi mi kitah ahi in na. Teng le, jat le nam khen lou, kol le vai toh kihou thei. Politics a hung kilutna ahile, party khat na kahung umkhom lhon. Theina thei thei ahi, ipi ham khat na um ahile, hung lhailut jing, phone in bol jongle, kei jong kalah teitei hilou, call back kabol. Ahilou a, ken kabol a, aman lah lou jongle, aman call back hin bol. Kaloinu alhing in nahet ti chu nang jal a hi. Pu Tonglen hin ngailutna chom beh eipeh lhon a, kaloipa hin kei kei. Ama jong mipi ngailu ahin, lhaina thei chan ahi. Nangin insunga dingin vang phachom poi nati ahi, ahivangin insung chu nang hi kasongin, mi lupha nahin, khosung jong hin napoh khop lou ding ahi. Aman kho le veng asem ding ahin, teng le gam le nam a dingin aphat ho hi ahin mangin ahi. Teng le ivangphat khat dan u chu um ta hih jongle, tua akitahlhahna mun chu mi jong cheng lou ahi. Mi khat hin namu kit. Ana mu lou le tua hi ahung lhun lou phat a ikihol diu, police ho koma ipi ipi bol diu ahi. Ahung kipat dan chu kaloipan ahin seitan. Kalungthim ahin, achanga hung phone bol tang o, katia ama ahin seitan, bol a le. Kalungthim ahin kasing, ibang kani nom kasapon. Ahile, hiti asei phat chun confirmation bol ni chun kei chun aphone mama hi phone kabol kit in ahile, aphone ho chu hung lunghang tauve. Kaseipeh u nahi tia lam hin del lou kati lou ham atin. Ta chu kaloinu koma kasei, kei jong kiseidoh thei talou. Adan chu, dinmun chu, itin naloipa chu um tapoi, iti kasei ding ham. Kei jong kanu vinga, sei jong kaseidoh ipi le. Del tan kate, kati jeng e, he u nangin del tan itia. Police ho, police case ahi a chu SP pa phone kabol in ahile, OC pa phone kabol in ahile, masan OC pa phone kabol in, kigo uvin. Nagaland langa iche diu hi accident aume kati ahile, Sapormeina a gari ni akihal in, chuchu kaboi uve ati. Athu kasei phat chun, chutia le SP pa nasei lou le ati. SP pa phone kabol in ahile, Nagaland langa kon chu aman phone aga bol in, imacha boi lou ding, boi louna dinga nang gasei in lang, chuti le police team khat kapoh a, alung hi kapoh ding ahi, kati. Kasei in aman police team khat hin sol pen kache u ahi nahi. Ahile, akhehna chu kavet ahile, milong khat kakihoupi ahile, aman asei chu, thil gin khat kajai tin, ahcha vahcha khat, anoi langa ahcha vah khat ma dan ahi. Aga che a le ama hi ana hi kha a, khosung mite, nungah gollhang ho, gollhang upa ho loi chu kikou uva, alung hi eiladoh peh uva, hospital a chu eisuhtheng set peh uva, tin aluchang jong hi bleeding hi dan ahi. Hoitah in kakhui peh uve, atin stretcher a ana koi uve. Chuin Pathen kathangvah na hi. O, ahung hin mi khat chan namu lou hen lang hile. Tua jong hi, eihon le kingah, kingah jeng ding. Alungdamsa jong hi, donlou dailou a um ding. Thina chung jong le, kalungthim a chun Pathen kathangvah na hi. Chuchun Kohima langa konin jong ahin del uvin, i u nu uvin jong ahin del in, a coffin ho ahin po uvin. Hitia chu alung kahin poh lhung uva, insunga chu kahin poh lhung phat uva chu, damna bin a ahin poh thei nau chu, ijouvin jong mi jousen isei tauvin. Meitei te deilou bol a eibol uva, mortuary a. Lim ho koi vetna ahile. Pol jong kipu lou. O, kaloipa hi mi vangpha ahi. Ama hi nam ngailutna jal ahi ti chu. Aloipa in asei banga chu. Keiho private tina hilou ahi. Gam le nam tia. Abol theina talent neipa chu mi jousen abol theilou, aman abol ahi. Toset ahi. Hichun, gam le nam angailu in ama jal a jong hamphatna ichan diu hi katahsan ahi. Ama jal a hi, aman angailutna ho hi, thal tiang a thal nang dahdoh jeng na, athusim chu ija soh kei tauve. Thum le chang jong khen lou, tin le organization jong khen lou, nikhat hi, ahung in. Akidai lhon in ahile. Len, kati boi. Ipi ati le nang hi mi jouse toh nakihou thei ham? Mi nasei set lam lam kaja kahi. Mi jouse toh nang tabang hi kihei soh kei hen le inam hi boi lou di jo na kati le. Madam, ikinah uva ipi phachom ham? Chomkhat in poi nei u hi. Kicham ding la Imphal kin jong kadei atin. Chuchu aman atahtah achepi ahi. Atahtah achepi ahi. Pathen dihtah hou ahi. Accident hi ang Pathen in amu ding eina koipeh uvin na, alung chu hoitah a eina suhtheng set peh u. Amaho pona hi, Naga hon apon u eina tum u ahi. Chuchu ahi. Kahung kivop lhon na hi, tua hi, alhing in aloinun asei, ti alhing in asei chu. CSO keima jong kahe poi, insunga dingin jong ati chu, di in ti. Laiya akijih lou khat um nalai ahi. Community on Tribal Unity a jong executive member hi nalai ama hi. Cha jong meeting asei sei ama hi ahung lenglut masapen hi kijih ahi. Hitobanga chu, inam uva dinga chu, athisan, ahinna, chuteng le athanei jouse hi, pan a, pan la a, inam dinga pang mi ahin, chuteng le, dat neilou mi ahin. Chuteng le tuni kahung suh masat pen ahin, khosung jong hi. Khosung nomtah jong ana sem kit in. Tua igam le igou bou itoh. Hilai in gamsung jong hi, hilai khosung jong hi, kaloinu Alhing koma katem domna chu. In hi, 400 500 beh ana soh a, chuteng le haosapi, iloipa lhon in, asem gam hi, kho hi, nangin, hoitah a nahin poh a, chate toh, tute toh, chuteng le, tua ahung jamdoh, kho le veng neilou ho, in le lou neilou ho hi, lai mun a hi, kho nomtah, in nomtah, nahin soh a, nomtah a nahin chemkhompi ding jong kahin temin ahi. Pathen in phattheina boh intin, chuteng le lungneo hih in, eiho jong nikhat le che ding ihiuve. Eiho nikhat le che ding ihiuve. Leiset hinkho hi, ijou a Bible in asei bang e chu eiho hi, iphat ho hi tepsa ahi. Iti phat a iche ding kihepouvin ahi. Anytime. Jinga che jong i um diu, thai a che jong i um diu. Gal a kisukha jong i um diu, ahivang eiho Kuki nam mite vang hi, kilungkhat utin, pankhom utin, kilungset to utin, tua vannoi in ahet khah lou, ana sei khah lou, amun atin, amun tina kivetna ahile, eiho dinga hi, min rally abol a, tin le, eiho pao a hi la asah uva, eiho pao a hi thu asei uva, sei thei lou hon jong. Mi jousen, central government ahin, tin le global, vannoi, America kiti talou, Europe kiti lou, Israel kiti lou, eipuna lou umlou ahi. Thilsoh jouse hi Pathen in inam u adopsang nom ahitai ti hi ngah uhitin, Pakai kom bel uhitin, thilse a konin kikangse uhitin, kipumkhatna le kilungkhatna, tin le igam u hi, gamtheng, Pathen lunglhaina gam asohna dingin, hichun isopiu tuni alungdamsa chom hijongle, kahin seinom chu, aman jong hiche gam le nam ngailutna jal a hi, hiti tabang ho hi ito u ahin, aman, eihon jong hiche gam le nam dinga hi, ihinkho phal ngam a hi ito uva, Pathen toh bel a hi, Pathen koma ikinungle uva ahile, inam u hin, eiho Kuki nam mite hin, kivaipohna nomtah, Chom beh ihin peh diu hi, ikinep beh lou diu hi. Tahsan tah a itao diu, ikilungkhat diu, ikiseiset to talou diu, ikidop to diu, chuteng le lamkai thusei ikingaito diu. Pathen kom ibel phat le, khat le khat kikilungset to a, teng le ikija to ahin, thusei jong hetthem theina um ahin hi. Ahivang Pathen avaihom lou phat le, agilou pan vaihin hom phat le, kiletsahna kidim ahi. Hiche chu gam le go imu jou louna, imu jouna diu ahipon. Ikilungkhat uva, Pathen kom ibel uva, gam le nam a lamkai te ho, nam lamkai te ho thusei ingai uva le, amaho dinga joh itao uva, Pathen in alei akam u hi aman uva, Kuki nam mite hi chenna gam nom, chenna gam tin le, chenna tum ihin peh diu ahi ti hi kinem lel pon te ti chu kasei hin tin, seikhel seival um kingaidam utin, kilungset to utin, Pathen hetau te ti hi achaina a kahin sei tan te, kakipah e. Kasei khel khat um in, ken jong Kangpokpi constituency a hin Mother Union kache lel lel na hi, athi ama um jongle, amahon eigavil peh jiu, chuteng le natoh ding ipi ipi a bank honna ding ahin amaho Mother Union kakisem hi, President jong kahin kipui in, kei hina chun jan hi chun alung chunga pon kahin kho tan tua hi, Mother Union President nu toh hin, ama lhah neh le ngailutna vetsahna pon kahin kho lhon ing kating, hichu kaphat man achaina tan kakipah e. Keiho jouse le insung mite dia thingkhouna le amon lungmon umtah thu ingai u toh bangin, Konghom gamgi tolsung houbung masang jep ma hin alou theilou JAC